Pasko. Pang Pasko ba to? Hindi, Mr. DJ. Ayan, oh. Ayan, Pwede naman palitan yung baka. Kailangan sabay. Ay, hindi ko pala. Ikaw sa bababa tayo. Ang ganda pa naman dyan. Taas ko na. Kakain lang naman tayo eh. Yay! Dumaan tayo dito nakamotor oh. Tama. Wow. Tapos dyan yung night market. Makikita nila, nag-ano ka rin ako, wala nang ulan. Cut. Ayan na, ito naman. Wow. Ayun. Kita. Hindi ko to i-unmute. Sige, lahat ka na. Yan. Ha? May racing. Pinyaga naman sila. Hello. Okay. Ang arte. Ay, baliw. Good morning. Good morning. Baby's coffees. Baby's face. Baby's coffees. Wow! Juby! Ay, video to, video. Hi! Hi guys! Hi guys! Nasa Baguio!